Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa agendi mohaga thabarĩ gũthiĩ kwĩyonera ũgemu na ũtonga wa iria-inĩ ũrĩa umanaga na mĩmera na nyamũ itiganĩte. Gĩkundi kĩa Atwarithia a tũtarũ kĩigĩte mĩro-thĩ gũtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi kũhetũkĩra mũtambo wa thirikari wa eCitizen. Ona gũtuĩka maraina nyĩmbo cia hakuna matata cia kũgucĩrĩria agendi, Atwarithia a tũtarũ marauga mũtambo wa eCitizen nĩo maingatĩte kuma ũmatho-inĩ kuona ũroya ihinda iraya. Mwene gatarũ araregwo mbeca nyingĩ hamwe na gũthing'ĩrĩria marĩhi kũhũthĩra dola cia Amerika kũrĩ agendi a kuma nja ya bũrũri. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi ni kuhusu hii system mpya iliyoingia ya eCitizen. Na changamoto kubwa ambazo tulionazo ni kwamba kwanza inadileisha wageni. Unaweza kuchukua takriban kawaida unachukua dakika 2, 3 mpaka 5. Sasa hivi unaweza kuchukua mpaka jisaji zima kwa ajili ya system mpya ili mgeni kukata tikiti yake au sisi kukatia wageni na ikawa bado haijafanya kazi. Mashini zilioko unaweza kumlipia Mkenya kupitia eCitizen kwa M-Pesa. Lakini ikifika mgeni wa nje, tatizo limesimamia hapo. Ina decline kwa sababu inahitaji dola. Na tunakumbuka rais wetu na makamu wa rais wanaijua changamoto ya dola Kenya. Atwarithia a tũtarũ marauga makoretwo magĩtara hathara kuona agendi aingĩ marekinya matũra-inĩ ma Watamu na Malindi, ĩndĩ magacoka matanyotoretwo nyota ya kũrora ũgemu wa nyamũ cia iria-inĩ kumana na mahĩnga ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ rwa KWS. Maugĩte kũhĩahĩa gwa thirikari kũngania magoti makĩria itegwĩcũrania ũrĩa mũtaratara ũyũ ũramahutia nĩo macokeirie mĩtũrĩre na thĩ rĩrĩ namba ya agendi ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tukitaka kulipa kwa Kenya, kulipa Mwafrika inaingia ile eCitizen. Lakini tukitaka kulipa sisi kwa foreigner ina demand dola. Sasa sisi dola tutazitoa wapi dola? Maisha yetu tulionayo si hatuna uwezo wa kuanza kugaramika kwa mambo kama hayo. Nadhani kama ni kutafuta ushuru kwa njia nyingine, rais wetu bwana atafute kwa njia ya taratibu, lakini si hii kwa mimi nimeleta mgeni, ushuru umepatikana, kisha tena mimi ambaye nimekufa na napokonywa tena na kile nilichonacho mfukoni. Atwarithia aya rĩu marenda rũhonge rwa KWS rũrĩa rũramataga ũtonga wa iria-inĩ mwena wa Watamu na Malindi kũmetaga ikaro-inĩ nĩguo marĩrĩrie maũndũ marĩa marathingithia biashara ciao. Kwa sababu tunapoteza pesa nyingi. Kikundi chetu jana kimeweza kupoteza zaidi ya shilingi 30,000 ambazo zinapotea tu hivi hazijulikani zimeenda wapi. Wanafanya jambo kwanza kwa kimaoni yao peke yao bila kutuhusisha sisi kama community, ambayo ni ahadi waliotoa kwamba wakifanya kitu kupitia kwetu sisi lazima wahusishe community na wajue ili waweze kuchangia kitu kama kile ili tuweze kushirikiana pamoja. Tulisema kama kuna changamoto kutuhusu sisi kwanza watuhusishe. Tukae tuangalie kama kuna madhara ama hakuna madhara. Wao wanaangalia pesa lakini madhara hawaangalii. Na hii si mara ya kwanza, tumelalamika sana. Ona agendi arĩa mekinyĩtie mwena wa Watamu na Malindi marenda ndũgamano ya marĩhi ĩrĩa ĩrĩ kwĩtuithanio nĩguo thabarĩ iria mohete mwena ũcio itigatuĩke cia tũhũ. Wageni wanalalamika, mbona hatuendi, tunachukua wageni tunaweka kwa boti. Boti haijaenda na haiendi bila ticket, lakini swala ni kwamba utangoja ticket karibu 1 hour. Wageni wengine juzi walirudi na ni makosa sana kuregesha wageni. Badala ya kuvutia wageni tunafukuza wageni. Before it took 5 minutes, now we're already here waiting for more than an hour, and our operator is still back in the office trying to get things sorted, so it's really not working. Kwa ihinda rĩa thikũ 2 tũtarũ tũrĩ o iria-inĩ rĩrĩ ene na atwarithia mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo nginya makaya mao matuithanio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.